Ado, Bang. Bisa mamprint, Bang? Bisa, Bang. Bagaimana tu, Bang? Ado nan ka awak print, Bang. Tapi salain mamprint, manga se bisa lai, Bang? Manyalin foto kardus bisa, mambarning bisa, insulon bisa, nan ndak bisa siko mamilih Honda, Bang. Oh, berarti ko kadai serba bisa, Bang, yo? Ah, itu doh, Bang. Numpang WC, Bang. Hah? WC? WC awak sadang bacirik kini, Bang. Banyak di situ, Bang. Yo, awak sacirik bana, Bang. Bang, sacirik, Bang, yo. Sakali di, sajan, sajan. Ah, ndak bisa, ndak bisa doh. Abang kini manga kini sana ko? Ka mamprint atau manga kini ko? Awak tacirik lubang baru mamprint. Bisa, Bang? Mamprint sajolah. Ah, yang ka di-print, yang print. Ayolah, Bang. Mamprint lah awak. Awak mamprint ko, Bang. Awak ka mamprint ko, Bang. Print ko banyak-banyak, Bang. Bisa banyak lo HP awak, Bang. Lah suah banyak HP. Hah? Ko paja ko lah kanai kapatelean lo den ko. Awas sangaik den nampak patelean. Caliak den. Nah, jadi, Bang, jadi, Bang, jadi, Bang. Aman, Bang, aman, Bang. Ih, lah suah banyak HP. Wah, ndak usah ang bayia. Pai lah lai. Iyo, mode ko banyak HP tu ni. Banyak HP ni. Lah suah. Halo. Wih, gilo paja mah. Tingganyo HP-nyo. Bialah, den print dulu banyak-banyak.